En este momento se está dando a conocer que un helicóptero de la Fuerza Aérea Mexicana desplomó en el Salto Durango. Es lo que están reportando medios allá en Durango. Al menos 6 elementos, 6 oficiales viajaban en ese aparato. Dos tienen lesiones menores. Hasta el momento no hay más información oficial que dé cuenta, que dé más detalles de las causas de ese desplome.